What is? We're going over here. What? Oh, crap. That is... What is? We're going over here. What? Oh, crap. That is... Mi amigo llega, ¿sí? Y me saluda de puño y todo, incluso me pregunta por cosas de la isla, ¿sí? Por un amigo que tenemos en el tercer piso. El coordinador se percata que nuestro guarda de seguridad, Freddy, estaba dialogando con alguna persona y le pregunta que con quién está dialogando. Cuando vemos es que él nos cuenta que estaba dialogando con un joven que le decían en el centro comercial La Isla, el Chavo. El Chavo era el show de... Estaba hablando con un muerto. Sí, mis compañeros en cámara de monitoreo, ellos no me informan que estoy hablando solo, ¿sí? Quedó... Ven a ver esto, córrele. Ven a ver esto. Es un dron. No, güey, es un dron, babosa. Mira, ¿qué pedo, güey? Están apareciendo de la nada. No me chingues. Güey, están apareciendo de la nada, ¿viste eso? ¿Subió, no? No. Son drones. No, güey, ¿cómo ves un dron? No parecen de la nada, Alejandra. ¿Viste cómo apareció? Sí, así se prendió de repente nada más. Ay, va subiendo, son fuertes. ¿Fuertes? Pues el otro no se apaga para hacer fuerte. Ya se apagó. Ya. Ay, me asusté, güey. Y son fuertes. Sí.